entendez. Oh, c'est divin. Après ça, tout le reste, les mondanités, les cocktails, les robes du soir, les générales, puis l'été, la Côte d'Azur, Saint-Tropez, c'est plus tolérable. Il y en a ras-le-bol, ras-le-bol, ras-le-bol. Cette année, Jean et moi, on n'en pouvait plus. On a fui jusqu'en Suisse, au fin fond du Valais. Une ferme au bout d'un village, d'une saleté et d'une beauté démente. Les femmes en noir, sans âge, édentées, portant encore des seaux d'eau, le visage creusé, ravagé, sillonné comme la terre génitrice qu'on vient de labourer. Les vieux paysans immobiles sur leurs bancs de pierre moussus, ne prononçant pas un mot pendant les journées entières, lançant seulement, de temps à autre, le jet de rue de leur salive, comme on jette sa semence. C'était d'un pathétique et d'une authenticité. Souvent, Jean et moi, nous nous regardions et nous disions, mais c'est pas possible. Ça existe encore, tout ça. Mais c'est merveilleux, faut en profiter très vite, c'est merveilleux, merveilleux. Et puis un soir, ce soir-là, je ne suis pas prête d'oublier, Jean est tombé dans le tas de fumier qui barre le chemin conduisant à la ferme. Ah. Je l'attendais, j'étais à table. Comme une chatte affamée, je lapais du lait bourru en écoutant la mélopée nostalgique des moutons venant du pâturage. Lorsque Jean est entré, cette odeur, j'ai dit à Jean, je t'en supplie, ne fais pas un pas de plus, je ne supporterai pas. C'était trop d'un seul coup. Je me suis levée, mon cœur battait violemment. Petit à petit, je me suis approchée de Jean. Je l'ai humé longuement. Je crois bien que j'ai pleuré. J'ai dit à Jean, tu te rends compte, il y a seulement 8 jours de vêtements sentait encore l'essence, la poussière, la ville, l'horreur. Et maintenant, tu sens. Tu sens. Mais c'est ça la vérité, Jean, mon chéri. Nous tenons la vérité. Je défaillais. Il m'a serré très fort contre lui. Il a posé sa main puissante sur ma croupe. Il m'a dit « Viens » d'une voix sourde et animale. Il m'a entraîné dehors. Je me suis laissé happer par les clameurs indécentes de cette chaude nuit d'été, avec mes sabots, ma longue robe paysanne en coton bleu délavé. Je trébuchais dans la boue et le purin, c'était beau. C'était beau. Nous avons traversé l'écurie, à respirer ses senteurs. Il m'a semblé que j'étais ivre. Nous avons atteint la grange, dont il a ouvert la porte. Il m'a poussé dans le foin. De tous côtés, dehors, dedans, ce n'était que miaulement, gémissement, halètement de bêtes en rut. Quand nous nous sommes relevés, Jean et moi, après 2 ou 3 saillies, la paille toute mêlée à mes cheveux défaits et à nos toisons intimes, j'avais acquis une certitude. À partir de cet instant, plus rien ne sera comme avant. Désormais, je ne pourrai plus faire l'amour à Paris.